everyone, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Come back again with me, with Bunda Nela. So today's video, I'm going to explain to you about our new chapter, that is physics. Ya, sebelumnya you have learned about the biology and chemistry, right? Now we finally come to the physics. Now please look at the screen. Ya, you can see on the screen there is a pyramid. Ya. This is one of the 7 wonders atau satu dari 7 keajaiban dunia ya teman-teman. Nah piramida ini it has 147 meter tingginya, and then it also built for about 20 years times. Ya, you can see that it's very long journey, right? And then the second one ada Petronas Tower in Malaysia. You can see this is sekitar 452 meter, dan suatu fakta bahwa tinggi Petronas Tower ini adalah tinggi tower terbesar di Asia ya teman-teman. Nah, pembangunan dari Petronas Towers it has 7 years only. If we compare about pyramids and Petronas Towers, you can see the very difference, right? The Petronas itu lebih cepat dibangun dibandingkan the pyramid one. Why is it? Coba kalian jawab, kenapa ya kira-kira? Bisa kalian ketik ya sekarang di kolom komentar. Oke, that is because this, teman-teman. You can see, orang-orang terdahulu menggunakan a very simple tools ya, to work done. You can see, ini ada yang menggunakan tongkat saja untuk menyungkil batu ya. Di sini mereka juga menggunakan tali-tali sederhana. Mereka juga menggunakan sebuah tanah yang dibuat miring, ya, or inclined. And then they also use a very simple things that is made by the steel, ya, atau dibuat dari baja-baja sederhana. Sangat sederhana sekali. Sehingga the building of pyramid itself take place 20 years, ya. How about now? Sekarang lebih modern lagi. Petronas dibangun 7 tahun itu karena alat-alat yang digunakan lebih modern teman-teman. Kalian bisa lihat ya, dalam pengangkatan barang-barang juga akan lebih mudah karena kita sudah menggunakan barang-barang yang sangat-sangat simple. Alat berat ini digunakan untuk membawa segala macam benda-benda yang sangat berat. Nah, kalian tahu gak? What are those things? Those things is called by simple machines. Sebuah tools yang dapat ease our work, atau benda-benda yang dapat memudahkan manusia dalam melakukan pekerjaan. That is called by simple machines, or in Indonesian we call it by pesawat sederhana. This chapter you will learn about the first ada workforce and power, ya, because workforce and power is very related with the simple machines. Without them, the simple machine cannot be done, ya teman-teman. Terus yang berikutnya ada 4 types of simple machines. Tadi yang ini ya, levers, inclined planes, wheel, and pulley. And then the next one ada simple machines in human. You know that in our body, we also have the mechanism of the simple machines. And then the last ada moments and equilibriums. But in this video, we just gonna learn about this first, force, work, and power. Okay, so let's be prepared. Before I'm going to start, let's spread the positive vibes. You have to affirmation yourself that physics is fun, physics is easy, and I can do physics. Okay, now we're gonna come to this, the force, work, and power. Yeah. Simple machines cannot be done without the existence of the force, work, and power. So before it, let's understanding they first. Sekarang Bunda akan masuk dulu kepada force ya. Force itu in Indonesian it called by gaya ya teman-teman. It called by gaya. Jadi what is force ya? Force is either a push or a pull actions that can cause an object to change shape or positions. Maksudnya apa? Jadi force itu adalah sebuah kegiatan saat seseorang mendorong atau menarik sebuah benda sehingga benda tersebut akan berubah bentuk, bahkan berubah posisinya. That's force. Force itu disimbolkan dengan huruf F besar, ya teman-teman. Selain itu,
force juga memiliki besarannya itu adalah N, atau kita sebut dengan Newton. Oke, that's force. Jadi ada kegiatan push, ada kegiatan pull, ya, sehingga dapat merubah shape or position. That force. The work has done means when the force acting to an object and that object is moved. Maksudnya, saat usaha terjadi pada suatu benda, itu tandanya adalah ketika benda tersebut ditambahkan sebuah gaya, dan saat ditambahkan sebuah gaya, benda tersebut bergerak. For example, this boy pushes the big box. Setelah dia mendorongnya, ternyata boxnya jatuh, sehingga terjadi sebuah perbedaan distance atau jarak. So, there is a formula of work itself, ya. Nah, si work ini dalam bahasa Indonesia disebut juga dengan usaha, ya teman-teman ya. Ada satu rumus usaha, you can see this on the screen. Rumus usaha itu adalah W is equal with the F times S, ya teman-teman. Atau you can see that work is equal with the force times distance moves. Next, how about the power? Ya, power is the rate of doing work, ya teman-teman, or the amounts of energy transferred per unit times. Contohnya kayak gini, the power of me and Yanda Bugi is different. Misalkan nih, Bu Nanela mau naik gunung bareng sama Yanda Bugi. Kalau Bu Nanela dari bawah gunung ke atas gunung, it just take place for about 1 hour. Tapi Yanda Bugi, it just, for example, 40 minutes. Nah, it's very different. Why? Because the power of Bu Nanela and the power of Yanda Bugi is different. Power in Indonesia is called by daya. Ya. Nah, the unit of power is watt atau W. Nah, this is the formula of the power, ya teman-teman. You can see that power is equal with the W over T. W here is work, ya, satuannya joule, and then T here is time. So this is the example of the questions. Is the work done? Yeah, this is the work done. So we have to measure the work. You still remember what is the formula of work? Yes, the formula of work is force times S, or force time distance moves. Nah, di sini kita harus tulis dulu diketahui ya teman-teman. First, diketahuinya di sini ada 10 Newton. It means that is force. The force is 10 Newton. And then the carrot drawn atau terlempar ke belakang Bunda Sophie for about 500 cm. So that is called by S. S-nya itu 500 cm. Nah, because this is for centimeter, we have to convert it to the meter, ya. Jadi kita harus convert ya ke meter bahwa ini jadi 5 meter. Okay? So we can answer these questions. Just fill this, F-nya itu 10 Newton times S, S-nya itu 5 meter. Oke? 10 dikali 5, 50. So the work done is 50 joules. Okay, that's very easy, right? 1.200 gram of apple fall down to the ground. A tree of an apple has 3 meters height. Measures the work done. Nah, ini agak-agak tricky ya teman-teman. Kalian sudah belajar dulu bahwa di kelas 7 that energy, especially energy potential ya teman-teman, is M dikali G dikali H, right? This is EP or energy potential. Nah, bentar. Oke. Wait. Oke, 2, 3, action. Nah, teman-teman, karena ini pertanyaannya work done, so we can see that the energy potential from the height to the bottom is very different, right?
You have learned this at the 7th grade, ya. So that the work done itself, we can measure that energy potential 1 itu dikurangi dengan energi potensial 2. Nah, dari sini kita bisa masukkan rumus-rumusnya that kayak gini. Mg H1 dikurangi Mg H2. Oke. Nah, Mg sama Mg di sini sama, teman-teman. Jadi kita anggap satu aja. So, the work done that we can measure is like this. Mass times gravitation times H1 dikurangi H2. Nah, sekarang kita tinggal masukin, teman-teman. The mass of the apple is 1200 gram. Nah, we have to convert it first to the kilograms. H di sini tuh yang 3 meter ini H1 apa H2? Ya, benar. H 3 meter ini adalah H1. Why? That is because ketinggian pertamanya dia 3 meter. Ya, you can see. Ketinggian pertamanya dia 3 meter. Sedangkan saat buah apel ini jatuh ke bawah, dia ketinggian yang H2-nya adalah 0. Ya, kenapa? Karena udah jatuh di bawah. Dia tidak punya ketinggian. Jadi di sini kita bisa tulis ya, H2-nya itu adalah 0 meter. 0 meter. Ya. So we can just come to this ya, teman-teman. The mass itu 1.2 kilograms times gravitation. The gravitation we put 10 aja ya, 10 meter per second kuadrat. And then times height-nya di sini nih. H1-nya kan 3 meter, kita masukin dikurangi 0 meter. So we can come to this ya, teman-teman. Nah, 1,2 dikali 10 itu adalah 12 ya, teman-teman. 12. Terus ini tinggal kita kalikan, 3 dikurangi 0 ya, 3 ya. Jadi 12 dikali 3 adalah 36. Oke, so jangan lupa satuannya ya, di satuannya is joule. So the work done that apple has done is 36 joule. Jadi ini bisa dikatakan that this phenomena is work. Ya, ini itu fenomena usaha yang terjadi. Oke. Nah, this is the last example ya. The power of television plays that has 60 joules work done. Berarti di sini diketahuinya dia W-nya ya, teman-teman. Work done-nya adalah 60 joule. And then plays for about 2 minutes. Nah, this is times ya. Times-nya itu adalah 2 minutes. Nah, don't forget to convert it first. 2 menit itu berapa second? Ya, 1 second itu kan 60 menit. Berarti kalau 2 menit adalah 120 second. Nah, pertanyaannya yang ditanyakannya itu adalah the power. Powernya berapa watt? Kita langsung jawab aja deh, teman-teman. It's very easy ya. How to find power is P sama dengan W times T. Oke, berarti 60 dibagi 120. You can know berapa jawabannya? Ya, jawabannya adalah 0,5 watts ya. Jadi televisi tersebut memiliki daya 0,5 watts. Oke. Nah, sekarang tugas kalian adalah please exercise these 5 questions ya. You have to define which one are classified as work and not work, then calculate the amount of work. Pokoknya kalian ingat aja, work done itu terjadi saat benda tersebut ditambahkan force dan efeknya itu adalah movement. Jadi kalian bisa checklist di sini ya. Contoh misalkan ini itu adalah work, yang ini not work, misalkan kayak gitu. Tinggal di-checklist aja, terus ininya tinggal dihitung dan dikotret. Oke? So maybe that's all from me. Terima kasih banyak ya bagi kalian yang sudah nonton video ini sampai akhir. I hope you guys like this video. Jangan lupa support channel Bunda dengan cara klik like, share, comment, and subscribe. See you on my next video. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.